Kita Dibata jadi bahan renungenta bas pagi-pagi enda ibuat i bas surat Roma 13 ayat 1 seh 7. Bagenda kata Dibata, patuh nandangi pemerintah si erkuasa. Kerina kam arus patuh man pemerintah si erkuasa, sebab labo lit pemerintah si la i bas Dibata nari, janah pemerintah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca. Kalak si ngelawan pemerintah si lit e, ilawanna kap kai si enggo itetapken Dibata, janah kalak si bage perbahanenna, ilegina kap ukumen nandangi dirina jine. Kalak si mehuli perbahanenna labo mbiar man pemerintah. Kalak si jahat perbahanenna nge si mbiar. Adi atendu gelah ola kam mbiar man pemerintah, bahanlah si mehuli, gelah pemerintah muji kam. Sabap pemerintah e kap persuruhen Dibata si erdahin guna kiniulinndu. Tapi adi kam erbahan jahat, mbiarlah man bana. Sabap labo sia-sia lit senjata i bas pemerintah guna ngukum. Persuruhen Dibata kap ia, janah la ia me si nehken ukumen si reh i bas Dibata nari nandangi kalak si erbahan jahat. Erkiteken si e, patuhlah kam nandangi pemerintah. Labo saja erkiteken mbiar kena ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Erkiteken si enda me pe maka kam arus ngalar pajak. Sabap pemerintah ngaloken jabatenna i bas Dibata nari, janah alu bulat ukur idalankenna tugas-tugasna e. E maka berekenlah man sekalak-sekalak kai si patut ialokenna. Galarlah pajakndu man si ngaloken pajak, cuke man pemungut cuke. Hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Seh jenda. Surat Rasul Paulus man perpulungen Roma. Si tupung si e tentu pemerintah Roma enda no pemerintah si erkuasa si tuhuna, ya, labo pemerintah kalak Jahudi. Zaman tupung si e maka Roma enda masih erkuasa bas babo doni enda. Janah enda kam si erdahin, si erkuasa i bas kalak i Jerusalem, pemerintah Roma, emang pemerintah yang sedang menjajah. Nah, i bas situasi si bagenda rupa tentu kalak Kristen, ntah pe kalak Jahudi, tupung si e, ntah pe kalak Jerusalem, si tuhuna labo ia, labo tena ngena nandangi pemerintah enda sebab ia penjajah. Janah i bas ia nimai-nimai juru selamat ningen e pe, labo maka atena maba keselamatan dalam arti pertendin, tapi uga min maka Isa Almasih si itimai kalak enda banci min ia mulahi i bas jajahen Roma nari. Bagem tupung si e kondisi, maka ya tentu mbue enda kalak Kristen ntah pe si enggo tek man Tuhan, labo ia setuju dengan pemerintahan yang ada. Ya tentu adi kalak enggo menganggap bahwa pemerintah yang ada itu bukan pemerintah yang sah, tentu mbue ka nge je perbahan-perbahanen si sifatna menantang pemerintahan yang ada, termasuk mungkin karena bayar pajak, bayar cukai, tertib nandangi undang-undang si lit. Biasana adi la siakap cocok pejabat pemerintah enda, tapi pemerintah e tentu mbue je banci jadi pemberontaken, ya. Nah, paksa si gundari pemerintahan si jelas-jelas sah pe mbue kalak ncidahken ukurna si la setuju bas pemerintahan si sah, padahal pemerintahan si sah labo pemerintahan si jajahen. Termasuk gundari pe pemerintah si pimpin Jokowi, mbue kalak ncidahken hal-hal si la mehuli, padahal lenga tentu la mehuli, termasuk ijazah palsu. Nah, bagem pe mungkin situasi tupung si e, malah mungkin situasi si gundari enda mungkin barangkali lebih parah itu. Karena pemerintah si lit itu pemerintahan yang sah. Adi tupung bas ogenta enda, pemerintah yang berkuasa bukan pemerintahan yang sah. Karena dia menjajah. Nah, jadi bagenda pe kita iajari, iingetken arah Pustaka Si Badia man banta, kita sebagai warga Kerajaan Surga, sekaligus warga negara Republik Indonesia enda, ipersingeti, maka harus kita mehamat man pemerintah si lit. Janah nina jenda ndai, pemerintahan si lit e pe persuruhen Dibata. Ya. Patuhlah kam nandangi pemerintah, labo saja erkiteken biar kena ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Ertina, kata Dibata enggo mpersingeti kita, maka kita pe harus erkemalangen man pemerintah si lit. Nah, jadi i bas ayat 5 enda, patuh kita labo karena semata-mata karena pemerintah itu berkuasa, tapi nina ndai karena memang bage kin rikut sura-sura si ngena ate Tuhan nandangi kerina si tek man Tuhan, ngikutken kerna undang-undang si ibahan pemerintah, nina ndai, hamati, teken kalak si erdahin bas pemerintah enda pe, ia ndalanken tugasna alu mehuli, nina jenda, gia kita mungkin lit si begi, si idah, lit si la mehuli, enda kam harus sijaga dirinta, gelah ula kari kalak si salah kita pe jadi erdosa gitu ya. Pejabat pemerintah si salah kita pe ikut erdosa, lako menentang pemerintah yang ada, mengkritik ras si debanna. Tapi jenda nina ndai, ula kita bage, patuhlah kam nandangi pemerintah, labo saja erkiteken biar kerna ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Rikut kata Pustaka Si Badia enda, patuhlah nandangi pemerintah, sigalar pajakta adi enggo waktuna, janah cuke, mereken cuke, adi kin patut cuke e harus sigalar. Janah hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Tentu enda terkait ras pejabat-pejabat pemerintah, subuk kepala lingkungan, lurah, kepala desa, kerina e harus ihamati, erkiteken ia persuruhen Dibata i bas pemerintah enda, rikut Pustaka Si Badia enda. Marilah, termasuk pe undang-undang lalu lintas, sebab undang-undang lalu lintas enda pe undang-undang si pedarat Dibata guna ketertiben rakyat si nterem i bas perlalu lintasen, gelah ratur dingen la lit kecelakaan ras si debanna. Nah, enda me si ipersingeti man banta bas jam perpagi enda. Marilah sipakeken wari si sendah, uga kita selaku kalak Kristen si tek man Dibata, ngasup ncidahken kinihamatenta nandangi pemerintah ras aturen si lit. Amin.